sommes venus ici, au cimetière marin de Sète, devant la tombe de Paul Valéry, pour l'anniversaire de sa mort, et pour lire certains de ses textes, ainsi que les nôtres, Réa Yolniel, Afid Gafiti, et moi-même, Spiros Tsovilis. Je commence avec un poème de Valéry en turc. C'est traduit par un grand poète turc, Orhan Veli Kanık. Donc je vais lire en turc. Dost orman. Temiz şeyler düşündük, tertemiz. Uzun yollar boyunca beraber. Eli elimde, yan yana sessiz. Çevremizde karanlık çiçekler. Yapayalnız kırda, yeşil gecede yürüyorduk nişanlılar gibi. Gökte ay, masaldaki bir meyve. Bölüştük o sihirli meyveyi. Ve öldük yosunlar üzerinde, uzakta yalnız, o mırıltılı, o dost ormanın gölgelerinde. Sonra gökte, nurlarla sarılı, buldum seni, yaş dolu gözlerim. Sevgili sükut yoldaşım benim. Heureux les paresseux, au soleil accoudés, sur les parapets de cette pierre d'un blanc si pur, dont les ponts et chaussées bâtissent leurs digues et brisent l'âme. D'autres sont couchés à plat ventre sur les blocs avancés que le flot peu à peu ronge, fissure et désagrège. D'autres pêchent, se piquent les doigts sous l'eau aux ambulacres des oursins, attaquent du couteau les coquilles collées aux roches. Il y a, tout autour, des porcs, une faune, de tels oisifs, mi-philosophes, mi-mollusques. Point de compagnons plus agréables pour un poète. Ils sont les véritables amateurs du théâtre marin. Rien de la vie du porc qui leur échappe. Donc c'est un poème de survivants de la défaite aux éditions Almanar, l'incendie. De la colline s'affaisse la ville, montagne sainte de feu, de sang, d'herbes sacrifiées. Et au-delà du port en détresse, la mer, immuable contre le temps. Quel sommeil sous les arbres, même si je n'ai plus à épouser la guerre. Je crois que c'était de circonstance pour cet endroit. Et ça, c'est autour de la poésie. Partir, habiter, habiter encore, habiter l'eau ou la pierre, les saisons ou leur fil, le trop-plein ou ce vide auquel tout le monde finit par se confier. Au printemps, l'été se fissure. Ces vestiges contemplent le désastre d'un pays jamais construit. Un goût de cendre dans la solitude des marées. À ceux qui rêvent d'exil, la réalité des visas ne connaît pas la métaphore. Elle se rit de l'image, ignore l'ellipse, ne tolère pas le paradoxe. La raison d'État se fout de l'allégorie, des poètes et de leur reste. À ceux qui crèvent d'envie de se tenir droit face à l'intransigeance des palais, il convient de rappeler qu'il ne s'agit pas de fleurs et de mots, mais de vomissures, d'épines et de feu. À ceux qui se pâment d'errance du haut de leur pavé, maquillés ou nus, forcez la marche vers le nord, la course vers l'île, la sépulture en Méditerranée. Au cimetière marin de Sète, sur la tombe de Paul Valéry, sous l'ombre d'un cyprès géant, le regard porte loin du côté de la mer. Les vagues, nous le savons, peuvent nous porter loin vers d'autres rivages, d'autres criques.
d'autres cimetières et d'autres tombes. Ici, toutes paraissent paisibles ce matin, point de bâtiments ostentatoires, improvisés en une nuit, d'horreur architecturale, qui se sont vus accorder un permis de complaisance. Ici, au milieu de cet escalier, que l'on a gratifié d'un banc, Paul Valéry repose en paix, avec la mémoire de ses écrits dont rien ne vient troubler l'harmonie. La terre ne parvient pas à se renouveler. À Corfou, au cimetière, elle est trop lourde de l'eau de pluies anciennes, amoncelée, de reproches que rien n'étanche, rien ne soulage le chagrin de ses eaux. Les poumons gonflés de la pierre soupirent jour et nuit. On n'en dort plus dans les maisons autour. Le fleuve à portée charrie une eau boueuse, comme l'abandon. C'était un poème inédit et inachevé, dont je remercie beaucoup. Qui a commencé d'écrire Que j'ai commencé à écrire sur la tombe de Paul Valéry. C'est génial. Ok. Tu flottes encore, le sel qui t'assèche la bouche te porte léger, longtemps, comme en rêve le vent. Tu glisses sur les ondes, tu viens de traverser la nuit, rescapé des monstres marins, des ombres. L'horizon s'éclaire, et ce n'est déjà plus l'aurore rose, mais d'emblée midi. Partout autour de toi, les côtes qui se dessinent, se décrochent, semblent proches. Mais où est Ithaque? N'est-ce pas la Colchide que l'on aperçoit à droite? Que fait-elle là, si près de l'île de Vénus? Et l'île de Calypso, se serait-elle rapprochée de Troie? On prend le café froid à une terrasse d'Istanbul. Tu tends l'oreille. Est-ce le souvenir des plaintes des sirènes ou bien les pleurs de ton fils, l'orgueil de Circé qui te perce le cœur? Tu nages en rond comme un derviche qui danserait gauche sur l'eau. Tu voudrais rejoindre la rive, mais ne sais plus dans quelle direction avancer. Ce paysage échancré, tu l'as arpenté de long en large, depuis des années avec tes compagnons. Il délimite ta mer intérieure. Tu en as signalé les plus funestes rochers. Tu as défloré tant de criques secrètes. Tu ne le reconnais plus. Tu ne sais plus où donner de la tête. La boussole s'est affolée. Tu ne crains pas de manquer de force. Tu nages depuis si longtemps déjà. Juste la question du sens te resserre la gorge. Où pars-tu? Qui rejoins-tu? Qui te quitte? Revenir en arrière? Remonter la guerre? Donc, le premier poème que je vais lire, c'est Rahiku 1. C'est le seul poème que je connais par cœur. C'est écrit en 99 décembre. Rahiku 1. Ki ben, belki ben. To be me, maybe me. Être moi, l'être peut-être. Deuxième poème, intitulé Kelepçeli Geberesica, et je vais lire la version française que j'ai fait avec belki Sonia Flamenco. Le qui crève Ménoté. À lire en écoutant Danse macabre de Camille Saint-Saëns. Les morts parlent entre eux. Un père encore frais qu'ils ont amené au lieu vertical, lieu éternel. Un tintamarre éclate sur le lit superposé du lieu de toute évidence. Menotté à l'état sans condoléances. Il n'y a plus de casier judiciaire celui qui part, ni de bonne étoile désormais. Crève, dit une voix criarde, une voix morveuse. Crève, bon sang! Toi aussi crève, toi aussi! Crève toi aussi! Que vous crèviez tous! Mais les morts n'ont pas peur des vivants, ni de leurs cris, ni de leurs armes. Ils ne craignent ni la torture, ni la menace, ni le chantage, ni la domination. Les morts trouvent étrange certains vivants.
est-ce que les vivants ne viendront jamais dans ce paradis? Est-ce que ces vivants ne laisseront pas les leurs à leur paradis? Les morts trouvent cela insensé. Certains fraîchement gonflés, prêts à exploser, encore décomposés, gais et insouciants. L'un, son ventre a explosé l'autre jour. Il regarde énuclé, ses yeux dans sa paume, son visage en lambeaux, juste des os et décoré d'un peu de chair. Avec un sourire prototype à demi-lèvres, sa dent restante est plaquée or. L'autre est tombé en miettes, plus ancien que les civilisations d'avant. De quelle religion étions-nous? Était un homme ou une femme, demande-t-il. Un autre songe, regardant avec le regret de son hésitation, ce qui reste figé devant lui. Étaient-ils des enfants peut-être? Ou les sept nains de Blanche-Neige? Ils meurent, oui, les vivants aussi, les uns après les autres, à l'école de l'heure. En resquillant ou non, ils meurent, ils sont en train de mourir. Bah alors, reste en bonne santé dans son trou, jusqu'au jour J. Au cruel larve, toi, le vivant gras de peau. Chant de porte. Je ne serai jamais ici, ce point d'arrivée où les flots embrassent la plage, la ville ses enfants, la langue les signes unissant l'histoire aux passants. Je ne serai jamais ici, le sourire en endive, de visa en question, pointe des pieds sur le dos des comètes. Je ne serai jamais ici, crabe dansant de travers, de village en royaume, d'aéroport en galaxie. Je ne serai jamais ici, maître des sillages, esclave sur son trône assis. Je ne serai jamais ici, moine chauve, fécondant l'oubli. Je ne serai jamais ici. Et Brassens conclut, mon cimetière est plus marin que le sien. La poésie et l'amitié qui nous Exactement.